Hi, this is Maisy. Welcome to another video lesson. This video is going to be a little bit different. I'm going to start teaching about sentence structure. So I'm going to start teaching about, like, sentences and tell you, like, what is a sentence, what does it look like, what it should have and what it shouldn't have. So this is the start of those kinds of video. I will continue to teach, like, the parts of speech, but in order to understand some of the function and places of the different parts of speech, we also need to understand, like, the structure of sentences. And so this is the start of that. Like, share, and subscribe to my videos. Please write comments, questions, or suggestions below this video for me. Thank you. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Maisy na, zoo siab txais tos rau ib daim video qhia tshiab zaum no. Daim video no kuj yuav txawv cov kuv qhia los lawm thiab, vim kuv yuav pib qhia cov li hais tej kab lus no yom. Tej kab lus hauv lus Askiv no nws yuav tsum zoo li cas, sau li cas thiaj li tsheej ib kab lus no na, ces kuv yuav pib ua cov video qhia li ntawd thiab. Vim cov lus kuv qhia rau hauv parts of speech no yog peb tsis to taub hais tias hauv ib kab lus twg nws txoj hauj lwm nyob li cas zoo li cas tiag no ces tsis paub piav lawm thiab na yom. Ces piav rau cov kab lus hais tias ib kab lus zoo li cas, nws muaj cov dab tsi nyob hauv no na. Ces cov video kuv yuav ua ntxiv tom ntej no kuj yog cov no thiab. Ces kuv yeej tseem qhia cov parts of speech thiab, rau qhov cov ntawd kuv qhia tsis tau tag na yom. Hauv lus Askiv thiab ntawv Askiv ces muaj ntau ntau yam es peb yuav tsum tau kawm tau paub na, ces kuv yeej qhia li kuv qhia tau thiab es paub hais tias yuav tsum qhia qhov no ua ntej thiaj li mus kawm laib lwm qhov no na yom. Lawv hais tias muaj prerequisite no, koj yuav tsum paub ib qho ua ntej koj mam mus paub tau qhov tod no na. Ces hauv kuv tshooj YouTube channel no ces kuv yeej muaj ntau ntau cov video es kuv qhia txog cov nouns, cov verbs, cov adjectives thiab tam sim no kuv qhia cov hais tias adverbs no thiab. Ces cov adverbs no mas tej co ces koj yuav tsum paub hais tias hauv ib kab lus twg nws nyob qhov chaw twg no, rau qhov cov adverbs no nws txav mus txav los na yom. Nws tsis nyob tib qhov chaw xwb no ces yuav qhia cov no mus ntxiv los yog koj tsis paub hais tias hauv kab lus no yuav tsum sau li cas, nws muaj li cas nyob hauv ib kab lus twg no ces nws nyuaj thiab. Kuv cov video no kuv yeej ua pab rau peb cov neeg Hmoob uas xav paub xav kawm ntawv Askiv, xav txawj ntawv Askiv na. Ces pab share thiab nyiam thiab subscribe rau kuv thiab. Muaj lus comments, lus nug, tswv yim dab tsi sau rau nram qab daim video no. Ua tsaug ntau ntau. This video is a video about English grammar. I'm going to teach about four types of sentences. Daim video no yog ib daim qhia txuas ntxiv txog English grammar no yom, qhia cai rau lus Askiv los yog ntawv Askiv. Kuv yuav tham txog plaub hom kab lus no. Objectives, cov hom phiaj qhia ntawv rau daim video no. Thib ib, learn the name of four English types of sentences. Kuv yuav qhia kom nej paub cov npe rau ntawm plaub hom es cov kab lus es nws yog ib tsheej ib kab lus tiag na yom. Yog nws yog ib qho sentence mas nws yuav tsum muaj paus muaj ntsis, nws yuav tsum muaj npe zoo li cas. Es kuv yuav qhia plaub lub npe no rau peb kawm. Hom phiaj thib ob, learn the purpose of each sentence type. Ib kab lus twg es peb hais tawm lawm mas nws muaj qhov hom phiaj es yog vim li cas thiaj li hais tawm no ces yuav qhia plaub qho hom phiaj rau peb kawm thiab. Kawg no, learn about three punctuation marks. Peb yuav kawm txog peb tug cim sau ntawv rau ntawm cov kab lus. Nyob hauv lus Askiv thiab ntawv Askiv tsuas yog muaj plaub hom es cov kab lus tag nrho na. Four types of English sentences. Muaj plaub hom xwb. Each sentence has a purpose. Ib kab lus es koj sau tawm los lawm no mas nws muaj lub hom phiaj no ces kuv yuav qhia txog ntawd rau peb. Qhov form, form no ces nws txhais tau hais tias kab lus ntawd paus nto ntsis nws zoo li cas no na. Ces kuv thiaj muab hais tias muab puab li cas los yog nws txuas li cas tag nrho ua ke no ces nws muaj cov npe thiab muaj plaub lub npe kuv yuav qhia. Qhov function, function no yog kab lus ntawd nws muaj ib qho purpose los yog qhov hom phiaj los txoj hauj lwm ntawm kab lus ntawd yog vim li cas thiaj li sau tawm los ua dab tsi no na. Ces qhov ntawd yog qhov function. Ces qhov kawg yog qhov punctuation. Punctuation yog tus cim es los xaus rau nram qab ntawd no. Lo lus no yog declarative, declarative. Hauv lus Askiv cov es Kab lus es siv ntau tshaj plaws ces yog cov ntawm no na, lawv hu tias declarative. Declarative. Nws kuj sau tsuas yog ib qho statement. Statement no ces yog sau coj los qhia tib neeg los tshaj tawm txog ib yam dab tsi. Ces tus cim los xaus rau nram qab ces yuav tsum yog tus cim es lub tub zoo li no, lawv hu tias qhov period. Period. Hom kab lus thib ob lub npe hu tias yog imperative. Imperative. Kab lus ntawm no sau tau los mas nws yuav tsum yog coj los ua li no, yog command. Command ces coj los txib, los mus xaj, los mus hais kom neeg ua dab tsi rau yus no na, txib no na. Ces kab lus no mas nws muaj ob tug cim nrog nws laib, tus cim es lub period no thiab tus cim es exclamation point no los yog exclamation mark no, nws muaj ob lub npe lawv hu li ntawd thiab. Hom kab lus thib peb peb yuav kawm txog ces yog cov hu tias interrogative. Interrogative yog question, nws txoj hauj lwm yog question, nug na yom. Vim peb hais tawm, peb sau tawm, peb xav paub ub no ntxiv ces peb nug ntxiv. Ces tus cim nram qab yog question mark. Question mark zoo tus no na. Hom kab lus thib plaub peb yuav kawm txog ces yog exclamatory. Exclamatory yog nws txoj hauj lwm ces yog exclamation. Exclamation no ces yog nthe, los yog ceeb, los yog zoo siab tej ntawd na. Ces nws tsuas yog tus cim siv yog tus no uas yog exclamation mark los yog exclamation point no. What is a declarative sentence? Kab lus es nws poob mus rau hu tias declarative sentence no ho yog dab tsi? It makes a statement or expresses an opinion. Kab lus es nws yog qhov hais tias declarative sentences no mas, koj sau ib kab lus zoo li no lawm ces nws lub hom phiaj ces tsuas yog nthuav tawm los yog qhia tawm rau tib neeg xwb. Ces muaj ob qho kev qhia ne, ib qho kuv hais tias yog statement, ib qho ces yog opinion no. Ces kuv mam tham tias ob qho ntawd yog, ob qho kev qhia ntawd yog li cas. This type of sentence ends with a period. Kab lus uas nws yog kab hu tias declarative sentence no nws kuj los mus xaus nrog tus cim lawv hu tias period uas zoo li no rau li cov kab lus kuv sau ua piv txwv no. Declarative sentences examples. Ces piv txwv, statement, kab lus qhia, I want to be a songwriter. Pib pem hauv ntej yog tus capital letter, pib nrog tus loj xaus nrog lub cim nram qab, nws zoo li no, nws sau li no, ces nws yog ib kab declarative sentence. Kab lus no kuj yog ib kab lus qhia tawm xwb hais tias kuv xav yog ib tug neeg sau nkauj. Piv txwv mus ntxiv, opinion. My cousin is a great songwriter. Kab lus es qhia tawm txoj kev xav lawm no ces nws kuj sau li no, kuv tus dab laug yog ib tug neeg keej sau nkauj heev. Thaum koj qhia koj qhov opinion tawm lawm no mas nws yog koj txoj kev xav ntawm koj tus kheej xwb, nws tsis yog ib qho tseeb no na, lwm tus tsis xav ib yam li ntawd. Ho qhov statement no mas nws yog ib qho tseeb, lwm tus yuav nyom tsis tau rau qhov qhov ntawd yeej muaj tseeb thiab nws yeej zoo li ntawd. Ces tib neeg es lawv sau ntawv xov xwm thiab sau ub no tshaj tawm li ntawd ces lawv kuj sau rau li hais cov statement no na. Piv txwv mus ntxiv, a statement. My brother likes to write poems. Kab lus sau qhia, kuv tus nus nyiam sau paj huam. Opinion. My brother writes the best poems. Kab lus uas sau qhia txog txoj kev xav, kuv tus nus sau cov paj huam mas zoo tshaj plaws li. Nws yog ib txoj kev xav lawm vim hais tias kuv tsuas xav hais tias nws thiaj sau paj huam zoo tshaj plaws xwb, lwm tus tsis xav li ntawd. Statement. General Vang Pao died on January 6th, 2011. Kab lus sau tawm qhia, Nais Phoo Vaj Pov tau tag sim neej rau lub 1 hlis tim 6 xyoo 2011. Opinion. He was a good leader in the Hmong American community. Kab lus sau qhia tawm txoj kev xav, nws kuj yog ib tug nom zoo rau ntawm Hmoob Meskas. Txhua tus yuav tsis xav hais tias nws yog ib tug nom zoo, Tej zaum lwm tus kuj xav tias nws yog ib tug nom phem thiab no na, ces nws thiaj yog ib qho opinion lawm. More declarative sentences. Txwv mus ntxiv. Statement. Jeon Jungkook is a member of the South Korean boy band BTS. Kab lus qhia na, los yog kab lus tshaj tawm. Jeon Jungkook yog ib tug neeg ntawm Kaus Lim Qab Teb pab pawg tub hluas hu nkauj uas yog BTS. Opinion. Jungkook is the most handsome man in the world. Kab lus qhia tawm txoj kev xav lawm. Jungkook yog tus txiv neej zoo nraug tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. What is an imperative sentence? Kab lus es nws ho poob mus rau lub npe hu tias imperative sentence no nws ho sau li cas thiab zoo li cas? It makes a command or a request. Kab lus uas nws muaj lub npe hu tias imperative sentence no mas nws kuj yog ib kab lus sau tawm coj los mus txib los kom lwm tus ua ib yam rau yus no na. Imperative sentences end with a period or exclamation mark. Cov kab lus uas kuj yog cov imperative sentences no, no ces lawv kuj los xaus tau ob tug cim tau. Ib qho ces yog lub tub uas yog tus cim period, ib qho ces kuj yog tus cim uas yog tus exclamation mark no thiab. Kab lus no nws hais no, Stop the car right now. Nres tsheb tam sim no. Koj xa los koj txib kom lawv nres kom lawv ua rau koj. Thaum peb siv tus exclamation mark no mas yog koj nthe lawm na, yus hais ib zaug lawv tsis hnov, zaum ob lawv tsis hnov ces yus hais tias Stop the car right now no, yus hais tus chim tsawv lawm no ces tus cim no nram qab no nws qhia tau li no na, nres tsheb tam sim no na has no. Ces kev sau lus mas zoo li no. Open your car door for me. Qhib koj lub qhov rooj tsheb rau kuv. More imperative sentences. Piv txwv mus ntxiv. Bring me that water bottle. Nqa poom dej tod los rau kuv. Koj txib ib ob lwm tsis nqa ces yus nthe kiag ces hais no, Bring me that water bottle. Nqa poom dej tod los rau kuv na has no ntag lauj, ua lub suab nrov tsawv no ces tus no qhia tau li ntawd na. Buy some bananas on your way home. Yuav ib co txiv tsawb thaum koj los mus tsev. Cov imperative sentences mas nws pib nrog capital letter, nws los xaus nrog ib tug cim period los yog ib tug cim exclamation mark no, tiam sis nws qhov hom phiaj nws hais tawm los sau tawm ces yeej tseem yog txib no na. More imperative sentences. Cov kab lus txuas ntxiv mus. Clean the bathroom really well. Tu chav viv kom huv si. Stop talking to me. Tsum tsis txhob hais lus rau kuv. What is an interrogative sentence? Kab lus ho poob mus rau lub npe hais tias yog interrogative no ho zoo li cas? It asks a question. Nws sau tawm coj los mus nug. This kind of sentence ends with a question mark. Ces ib kab lus peb sau tawm coj los mus nug mas nws yuav tsum muaj tus cim lawv hu tias question mark no rau nram qab. Kab lus kuv yuav qhia txuas ntxiv tom ntej no kuj yog cov piv txwv rau interrogative sentences. How old are you? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? What is your name? Koj lub npe hu li cas? Where do you live? Koj nyob rau qhov twg? Kuv siv cov question word no coj los mus ua piv txwv na. Txuas ntxiv mus, when are you coming to my house? Thaum twg koj mam tuaj kuv lub tsev na? Who is that man? Tus txiv neej tod yog leej twg? Why are you with him? Vim li cas koj thiaj li nrog nws? Which shirt is better on me? Lub tsho twg phim kuv dua? How many cars do you own? Koj muaj pes tsawg lub tsheb? Can you help me with this problem? Koj puas kam pab kuv nrog qhov teeb meem no? How are you doing? Koj nyob li cas lawm os? Do you want to grab lunch together? Koj puas xav mus noj su ua ke? Are you married? Nug rau tus txiv neej, koj puas tau muaj poj niam? Nug rau tus poj niam ces koj puas tau muaj txiv no. Ces cov no kuj yog piv txwv rau ib co hu tias interrogative sentences, vim lawv pib pem hauv ntej yog tus loj los xaus nrog nram qab yog tus question mark. Ces cov interrogative sentences lawv zoo li no, lawv lub hom phiaj yog sau tawm coj los mus nug. What is an exclamatory sentence? Kab lus es poob mus hu tias yog kab exclamatory sentence no ho yog li cas? It expresses great emotion like excitement, surprise, happiness, and anger. Cov kab lus es nws kuj yog poob mus rau qhov hu tias exclamatory sentences no mas sau los qhia txog kev ceeb, kev txaus siab, kev zoo siab, kev chim na. Ces tag nrho cov ntawd ces tsis paub hais li cas ces kuv muab los sawv daws ua tias yog nthe no na yom, ua ib qho, ib lo lus xwb. Ces an exclamatory sentence ends with an exclamation point. Ces cov kab lus no no ces nws kuj los mus xaus nrog tus cim lawv hu tias exclamation point uas tus zoo li no. Exclamatory sentences ces ib co piv txwv. You broke the fan. Koj muab lub kiv cua ua puas lawm. Kuj yog ib qho kev txhawj xeeb. May God bless you and your family during this COVID-19 crisis. Thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau koj thiab koj tsev neeg rau lub sij hawm tam sim no uas tseem muaj xwm txheej COVID-19. Tus cim nram qab no qhia tau hais tias koj muaj kev txhawj xeeb los koj xav hais hauv nruab siab tuaj es qhia rau sawv daws paub li ntawd no na. Congratulations on being a new mom. Nrog koj zoo siab koj yog ib leej niam lawm os. Qhov no kuj qhia tau kev zoo siab. It is a boy. Nws yog ib tug tub os. Qhia tau kev zoo siab. Kuj muaj ib co exclamatory sentences uas muaj cov interjection nyob ua ntej ces nws kab lus mam lawv qab thiab li no. Piv txwv li kab no: Wow, I won $5,000. Ua, kuv tau yeej 5,000 lawm os. Qhia tau kev ceeb. Amazing! Kuman got a hole in one. Zoo heev li os. Kuman tau golf ib zaug xwb nkag lub qhov lawm no yog ib qho kev qhuas zoo siab thiab. Help! There's a spider on my arm. Pab os, muaj ib tug kab luag sab nyob ntawm kuv sab caj npab lawm. Kev qw thiab txhawj xeeb. Txuas ntxiv mus. Oh, I'm going to miss this place so much. Ntshe kuv yuav nco nco qhov chaw no heev li os. Qhia txog txoj kev tshua tawm. Darling, I love you very much. Nplooj siab, kuv hlub koj heev li os. Qhia tawm txog koj txoj kev hlub tawm hauv nruab siab los. What a handsome man he is. Cas nws yuav mus zoo nraug ua luaj li os. Ib qho kev qhuas thiab qhov pom tom tej ces yus hais li ntawd. What a cute baby. Cas tus me ab no yuav mus ntxim hlub ua luaj li. What a mess you made. Cas koj yuav ua tej no sw ua luaj li. Ces lo lus what no nws kuj yog ib lo question word, tiam sis thaum nws coj los mus sau nrog nram qab es muaj ib tug exclamation mark zoo li no no ces nws kuj poob mus rau qhov lawv hu tias exclamatory sentence no lawm. Vim hais tias nws tsis yog hais nug txog hais tias ua cas tus neeg ntawd zoo nraug luaj li, nws tsuas yog sau mus qhuas hais tias tus neeg ntawd zoo nraug ua luaj li no lawm no na. Ces how gross. Cas yuav qias neeg ua luaj li os. How he lies. Nws dag ua luaj li os. How sad it was. Cas nws yuav tu siab ua luaj li. Ces lo lus how kuj yog ib lo question word thiab, tiam sis thaum nws los sau li no lawm no ces tsis yog tias nug dab tsi no yus qhia tawm tias nthe tawm txog qhov yus tsis nyiam los tsis txaus siab tej ntawd xwb thiab no. Ces kuv ua ib co nram qab no rau koj sim na. You try it. Susan is a Hmong woman. Susan yog ib tug poj niam Hmoob. Nws lub npe yog li cas? Kab lus no lub paus ntog ntsis koj pom li no, nws lub npe yog li cas? Nws qhov hom phiaj ntawm kab lus no yog sau los yog li cas? Check yourself. Kuaj koj tus kheej. Kab lus no nws kuj yog ib qho declarative sentence. Nws kuj yog ib qho statement los nws yog ib kab lus qhia tshaj tawm. Kab lus no, you try it, koj sim na. Does Mary have a boyfriend? Mary puas muaj hluas nraug os? Nws lub npe yog li cas? Nws txoj hauj lwm yog li cas ntawm kab lus no? Check yourself. Kab lus no nws kuj yog ib kab hu tias interrogative sentence. Nws lub hom phiaj kuj yog sau coj los mus nug los yog question. You try it, koj sim. She has a wonderful personality. Nws muaj tus cwj pwm coj tau zoo. Nws lub npe yog li cas? Nws txoj hauj lwm los yog qhov hom phiaj ntawm nws sau los yog li cas? Kab lus no kuj yog ib kab declarative sentence. Nws kuj yog ib qho opinion qhia tawm txog txoj kev xav. You try it, koj sim. Come to my house tomorrow night. Tuaj kuv lub tsev tag kis tsaus ntuj. Kab lus no lub npe yog li cas? Nws txoj hauj lwm yog lub hom phiaj sau ntawm kab lus no yog li cas? Check yourself, kuaj koj tus kheej. Kab lus no kuj yog ib kab hu tias imperative sentence. Nws kuj sau coj los mus command los yog txib. Koj sim na. We will have a party. Peb yuav muaj ib lub koob tsheej. Kab lus zoo li no nws lub npe yog li cas? Nws qhov hom phiaj yog li cas? Nws kuj yog ib qho declarative sentence. Nws kuj yog ib qho statement uas yog ib kab lus sau qhia tawm. Koj sim. Ouch, you pinch me. Ua, koj ntsiab kuv. Kab lus sau li no nws muaj lub npe yog li cas? Nws qhov hom phiaj yog li cas? Kab lus no kuj yog ib kab exclamatory sentence. Nws kuj yog ib qho exclamation uas qhia nthe tawm hais tias koj ua raug kuv mob lawm. You try it, koj sim na. Who do you think is the best looking man? Koj xav hais tias leej twg yog tus neeg zoo nraug tshaj? Nws qhov form yog li cas? Nws qhov function los yog qhov hom phiaj ntawm kab lus no yog dab tsi? Kab lus no kuj yog ib kab interrogative sentence. Nws qhov function ces yog question, coj los mus nug. You try it, koj sim na. Throw the trash away. Muab cov khib nyiab cuam pov tseg. Qhov form yog li cas? Qhov function yog li cas? Kab lus no yog ib kab imperative sentence. Nws kuj yog ib qho command, lus txib. Koj sim na. How lovely this place is. Qhov chaw no zoo nkauj kawg. Nws qhov form yog li cas? Nws qhov function yog li cas? Kab lus no kuj yog ib qho exclamatory sentence. Nws kuj yog ib kab lus hais coj los mus qhia tawm txog exclamation uas yog lus nthe, lus txaus siab, zoo siab txog qhov chaw. Ua tsaug koj lub sij hawm koj los kawm nrog kuv na. Kuv vam hais tias koj yuav kawm tau ib co lus nyob hauv daim video no pab koj thiab koj yuav kawm tau plaub hom kab lus thiab lawv cov hom phiaj rau daim video no pab koj kawm ntawv Askiv thiab lus Askiv rau yav tom ntej. Es sib ntsib dua lwm zaus na. Bye bye.